Suara mesin mobil kasar, bahkan tarikan pun mulai berat dan kurang responsif. Itu tandanya mobil kamu perlu yang namanya tune up sob. Nah, tune up sendiri bertujuan untuk mengoptimalkan performa mesin dan memastikan komponen mesin tetap terjaga, serta meningkatkan kenyamanan berkendara. Gimana nih, mobil kamu mulai mengalami keluhan yang sama? Gak perlu pusing lagi. Nih, Minki kasih info paket yang cocok untuk kamu. Dengan harga 455.000, kamu udah bisa servis tune up gurah mesin, cek sistem AC, dan melakukan 26 check up loh. Servis dan perawatan mobilnya percayakan pada Bengkel Oke.